Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena klik tombol subscribe itu gratis dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload video setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton. Bengong be, ngapain ya? Buset ya. Buset. Buset. Woi, nasi. Ayo ngapain ge? Woi, busa kan? Apa sih? Udah buka. Ini, main yo, main untuk kucing umpet yo. Udah yo. Sama siapa? Udah ini bocah yo. Ayo udah. Ayo, dari siapa yang jaga duluan? Dia hitung ciripit sama yang jaga. Sekarang ciripit tuh. Ya, sekarang bosnya. Tanah putih gue hitung semua. Dulu aja hitam nih. Udah, ya udah. Ya. Udah. Cing ciripit tulang bawang, siapa yang jepit tunggu bang? Buset. Nah, jaga. Gue jaga ini. Lu dah. Gue jaga cepet. Nah ini gue jaga. Sini aja. Dari siapa yang jaga? Oh, cakep ya ini. Ayo. Nah. Ayo, pilih. Pilih apa? Yang mana? Nih. 10. Nih. 20. Nih. 30. Nih. 40. Mampus 40. Buset, banyak banget 40 biji. Ayo, pilih yang mana? Cepet pelan. Nih. Ya, cepet. Ayo, 40 cepet. 40 cepet ini. Iya, 40 cepet. Mana ya? Turun. Ini pakai gitu. Waduh, lu madil ngejorokin dil. Wah, parah lu. Bisa. Tua kapan mana? Jumpa lu. Buset, bocah pada kemana pergi lah sepi men ini. Kemana sih bocah ini sepi-sepi banget ini orang kelihatan. Ngumpet di mana sih? Buset, legenengan lu, gua kira curut damen nyompot di situ. Udah diem gitu. Lah kata diem. Buset. Waduh. Luar biasa. Ah, bagian ah. Ayo, ayo. Buruan ah. Coba jaga lu. Jaga, jaga. Aduh, kuat dah. Ayo, mana? Nah, 10, nah, 20. Cepet lah, 20. Mentah pasti. Ayo, beli cepet lah. Ayo, mana? Pilih cepet. Pilih cepet. Iya. Ah, lambat lo. 20 lambat, mampus lambat, kerja lama, 2 tahun kelar lo. 1, 2, gimana? 3. Kalau kita mabar, kita kerjain aja bocah itu. Ya udah. Ayo. Sudah. Gua mana? Mabar ayo. Ayo. Mabar aja dia mau bagian lagun dia. Iya, ayo bagian. Gimana bocah begitu mau bagian? Iya, ayo. Mabar aku. Apa kayak udah Mi? Ya. Gua top lokal ini. Lah gua top global paning. Gua top global hago gua nih. Global FF ini. Gua mah top global Ome. Lalu Ome TV mah hatam gua. Gua mau stop ini, gua tinggal ya. Lu kemana? Ngurus buat gua. Udah lama-lama. Udah ge, ntar tenang. Baru gimana? Udah ge, ntar gua balik lagi. Iya udah, gua tungguin. Untuk lama-lama lu. Iya. Udah blok. 6, 7, 8, 9, 10. Lah, mana bocahnya ya? Carilah. Mana? Ah, biasanya di sini. Gak ada. Mana ya? Waduh, di mana ini dia? Biasanya di sini. Coba di sini. Ada ada. Wah, yo lu. Lah, orang ada gua biasanya di sini. Gimana ya? Wah, gimana ini? Satu lagi lah. Mana ya? Wah. Ah, di atas ah. Gimana ya? Wah, di sini juga orang ada. Tumben amat biasa pada di sini. Gimana ini? Ini biasanya di sini tempat gue tadi, soalnya paling aman. Kagetin ah. Ayo lu, wah nggak ada. Kemana ya? Bagaimana ya dicariin nggak ada. Wah, parah bet dah. Gua mah. Woi, serang itu bocah. Itu panik di rumput geng ini. Gimana orang ya? Awas ada hilos, bau, ada hilos. Takut, ada hilos. Lah, genengan gak ada hantak. Gua mau nyariin dia mau malah mainin ML, buset dah. Ada pada begini mendingan balik ah. Udah sini ngocok bae lo. Tambok digedein berak sebakul. Cebok stesi lu. Samber klerak lu. Samber gledek. Iya ah, iyalah. Udah sih mabar. Udah ayo ikutan mainan. Udah ayo tungguin. Ini bertiga doang, perasaan berempat dah. Perasaan tadi ada yang pergi. Iya si Anu. Si Daglok pergi. Pergi kemana pak? Aduh si tolol ini cari nih. Cari lah. Ini. Daglok. Yang Daglok. Cariin mah. Ayo.